Sayğılı teleseyirciler, aytqanıma köre, dekabr beşinci künü bütün dünya Halqara volontör kününi qayd ete ve apansızdan degildir, çoq insan asılda bu dünyada başqa insanğa, ağır vaqıtte olğan, ağır vaziyetke tüşkenlerge yardım etmege tırışalar. Ve, elbette, bizim halqımız içinde böyle adamlar da az degil, Allağa çoq şükürler olsun, olarnıñ sayısı çoq. Ve, asıl da, biz bugün siz içün Marlen Asanov aqqında bir qaç laf alıp barmaq isteymiz, çünki bilemiz, bu bizim vetandaşımız şimdi apiste buluna, amma azat olğan vaqıtı 2014 seneden 2017 senegece bu üç yıl devamında Qırımda çoq qorantalar işğalciler tarafından repressiyalarğa oğrap, aqaysız qalıp, bu qorantalarğa bu insan çoq yardım etken ve bugün biz onıñ ömür arqadaşınen Ayşe hanımnen bağlandıq. Selâm aleyküm, Ayşe hanım. Aleyküm asselâm. Sabalar hayırlı olsun. Çoq, sizge de şay olsun. Asıl da, Ayşe hanım, bugünki mevzumız, bugünki siznen ne aqqında laf alıp baracağımız, bu beşinci dekabr künü bütün dünya Halqara volontör kününi qayd ete ve bilemiz ki, Asıl da, siziñ ömür arqadaşıñız da halqımızğa çoq yardım etti, onıñ elinden çoq insanlar yardım kördi. Asıl da, insan, Marlen Asanov, siziñ aqayıñız böyle yardım etmege, ağır vaziyette olğanlarğa, qıyın vaqıtlarda yardım qolunı uzatmaq, asıl da bunı ne isteklendire edi? Elbette, Allahnıñ, Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem dedi, Allahnıñ eñ sevimli insanlar, bu faydalı olğan insanlardır, cemaatqa faydalı olğan insanlardır. Elbette, bunı añlap, aqayım yardım etmege tırışa edi. Allah rizası içün kim el uzata edi, kim kimi yardım etmek kerek edi içün birevge yoq demey edi. Er kesge yardım etmege tırışa edi, tek Allah rizası içün. Ayşe hanım, asıl da insanlarğa yardım etmege isteseñ, nasıl niyetnen bu yardımın yapmaq kerek? Çünki bazıları yardım eteyim de, soñ mağa da qaytar, bazıları yardım eteyim de, başqalarnıñ közünde daa da yüksek derecege köterileyim. Siz nasıl tüşünesiz, asıl da başqa insanğa yardım berecek olsañ, yardım qolunı uzatacaq olsañ, Sen nasıl niyetler ile bunı yapmalısıñ? Elhamdülilâ, kene de dinimiz bu aqqında bizge cevap bere. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem dey, Yahşı amellernen, amellerniñ Alla Taalâ qabul etmemek içün, bu birinciden doğru niyet, Bu Allah rizası içün demek da niyeti ve doğru yolnen bağlana. Bu Peyğamber salâlâhu aleyhi ve sellem yolu. Onıñ içün bu areketler tek bunnen bağlamağa kerektir. Demek, atalar sözü de bar, yahşı niyet, yarım devlet, aqiqaten bu sözler pek teren mananı taşıy. Keçken sene Ayşe hanum Yevromaydan söz degen teşkilâtı bir tedbir keçirgen ve anda bütün Ukrainada olğan volontörlar, ğaliba, hatırlasam, yüzden ziyade insannıñ içinde siziñ ömür arqadaşıñız da, Marlen Asanov, iştirak etken. Onı qoydılar bu tedbirge ve bu tedbirde o, Volontör goda degen nam qazandı. Asıl da, buna nasıl qıymet kesesiz? Birinciden, asıl da, aqayım öz areketlerini, öz amellerini bu premiya içün yapmay edi. O tek Allah rizası içün er kesge yapa, yardım tırışa edi yapmamaq içün. Onı bilesizmi, bir ölen çizgisi bar edi, tabiat çizgisi. Bu tabiat çizgisi dinnen bağlana, bizim Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinen bağlanır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Sadaqa bermemek isteseñiz, sağ qoluñız berse, sol qoluñız bilmesin dep. Onıñ içün bütün öz yahşılıq, yahşı yapqan areketlerini bir kimsege aytmay edi. Tek Allah rizası içün bu işçilerni, bu yardımı yapa edi. Ve inşallah, eminim ki, onı premiyası Allahtan, inşallah, bekley Allahtan. Bilemiz ki, asıl da bu premiyanı Suleyman ağamızğa berdiler, o endi apiste buluna edi ve asıl da o ne qadar güzel ameller yapsa da, onı tek o apiske alınğandan soñ insanlar açıqlap başladılar, çünki men de şahsiy Marlen ağanı bilem ve elbette ki, Çoq insan asıl da, çoq insanlarğa yardım etse de, asıl da o cemaatta bilinmey edi, çünki böyle sadaqa berseñ ya da bir insanğa yahşılıq yapsañ, dinimizge köre, elbette ki, onı saqlasañ, aytıp cürmeseñ, o daa da güzel ve siziñ ömür arqadaşıñız bu Peyğamberimizniñ tevsiyelerine tabiy ola edi. Ve şimdi aqayıñız apiste, asıl da qorantañız, balalarıñız bir yardımğa muhtacmı, yoqmı? Bu bizim cemaatımız sizge şimdi bu ağır vaqıtte yardım etemi, nasıl deyim, yahşılıq qaytamı? Elhamdülilâ, bu cemaatnıñ yardımı er vaqıt cemaat bizge pek yardım ete. Bizge tügül, bütün din apishanede oturğan din qardaşlarımıznıñ qorantalarına da yardım ete. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem dedi, bilesiz ki, kim ağır alda olğan insanlarğa yardım etse, Alla Taalâ olarğa da yardım eter, inşalla. Onıñ içün aqayım da bir vaqıt çette turmay edi, yardım ete edi ve şimdiki cemaatımız sağ olsun, özümden ve özüm aqayım içünden öz cemaatımızğa yardım etkeniñiz etkeni içün çoq teşekkür bildirem. Pek minnetdarım bu ağır ahvalda olğanıñız içün bizni qaldırmaylar, yardım eteler, qol uzatalar. Allah razı olsun episinden. Ayşe hanım, şimdi. Ameller Allahtan qaytsın. Ayşe hanım, şimdi Suleyman ağamız apiste buluna, asıl da sağlığı durumı nasıl? Barmı bu aqta haberler? Alhamdulilâ, sağlığı, Allağa şükür, bir qarardır. Tek vot tişler onı biraz raatsızlata. Mına endi Soñki mahkemede, bu mayıs içinde, o maña aytqan edi, tişler başladı raatsızlamağa, sepilmege başladı. Men endi yarım yıl devamında bu vaziyetni çezmege tırışam, özüm advokatnen beraber, lâkin, nas qazahlar aytalar, zamknutый krug, çünki Apishaneniñ başına kirgen kirgende razılıq soramaq içün, aqayımnıñ tişlerini yapmaq içün başı, apishaneniñ başı ayta, bu sizge kerek, kim siziñ işin alıp bara, bu FSBniñ başını, govorit, da, razılığıñ kerek. Advokat anda mektüpler yaza, onen laf etkenge, o ayta, bu şiyge menim razılığım kerekmey, men bu şiyni tek apishaneniñ başı çeze. Kene de apishaneniñ başına. Nu, aytsaq, kene oğa aytsaq bu şeylerin, o kene bizim ölen vot yoq, bizde ölen bar, как законы, говорит, да, такие, что вот мы не можем вам оказать помощь без разрешения следователя. Ayta. Ya bilemiz ki, halqımızdan Yaz ümmetim ile aktsiyasınen bizim siyasiy mabüslerimizge mektüpler yazalar. Asıl da bu mektüpler tahqiqat izolâtorına, apislerge barıp yetişemi ve bu mektüplerin mabüslerimiz qollarına alıp oquymı, asıl da barmı haber bu aqta? Elhamdülillah, yaqın velette aqayımdan mektüp keldi ve bu mektüpte çoq teşekkür bildire yazğan insanlarğa, mektüpler yazğan insanlarğa. Bu mektüpler, bilesizmi, olarğa, oların birinciden o quvandıra, ekinciden oların göñlüni, ruhını kötere. Çünki bu mektüpler, bu, bilesizmi, qara apishanege küneş dayın bir yarıq, küneş dayın öz sıcağını bu mektüpler olarğa ketire. Onıñ içün pek teşekkür bildire, yaza bu aqqında içün. Ve Ayşe hanım, bizim baqan teleseyircilerimizge bu saba ne tiler ediñiz? Bilesizmi, kene de aqayımın aytqan fikirler, fikirine men isteyim aytmağa. Aqayımnıñ öyle pek sevimli fikiri bar edi. Bu fikirini de bu öz mektüpinde bizim oğlumızğa yazdı. Bu sahabiy sözleridir, Halid ibn Valid sözleridir. Böyle sözler: Qorqaqlıq yaşayışnıñ uzatmaz, cesürlik ise onı qısqartmaz. Onıñ içün birlik olayıq, bir-birimizge yardım etmek, bir tek Alla Taalânı qorqsaq, biz, inşalla, bu ağır künlerden ğalebe qazanıp çıqarmız, inşalla. Çoq sağ oluñ, Ayşe hanım, biznen bağlanğanıñız içün. Daima Allahqa dualar yapamız, bizim, siziñ aqayıñız da ve bütün siyasiy mabüsler tez vaqıtte azat olıp, öz qorantalarına qaytsın dep. Güzel ve aydın künler sizge tileyim. Sağ olun.